Вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо про польський досвід децентралізації. І поговоримо ми з гостями саме з цієї країни. Тож хочу представити Казіміш Воланський, секретар Мінінвесту, депутат Ради Саноцького повіту. Едита Кучма, начальник департаменту інвестицій, стратегічного планування та залучення зовнішніх інвестицій з Європейського Союзу уряду міста Бжозу. І Олександр Лавринович, перекладач. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Тож, розкажіть, будь ласка, як в вашій країні починалася реформа децентралізації? Яким був цей процес? Чи всі погоджувалися з тим, що реформа необхідна? Тож, будь ласка. Щоб розповісти, як довелася та централізація в Польщі? Польщі, як зачинилося, що цей процес децентралізації? Можна про це коротко, початку повідомити? В Польщі децентралізація розпочала się na początku lat 90. W 1989 roku, po przemianach ustrojowych w Polsce, po upadku komunizmu. W Polsce decentralizacja rozpoczęła się w 90-tych rokach. W 1989 roku, після падіння комуністичного уряду. W 1989 roku odbyły się pierwsze wolne wybory. W 1989 roku odbyły się pierwsze wolne demokratyczne wybory. I w tym czasie ukonstytuował się rząd Rzeczpospolitej Polskiej. Wtedy jakraz powstał nowy uряд Polski. I od razu na początku powstała decyzja, że należy zdecentralizować rządy w Polsce, że należy dać możliwość mieszkańcom decydowania o tym, co się w ich społecznościach dzieje. I wtedy właśnie było przyjęte polityczne rozwiązanie, od razu prowadzić reformy, to nadać mieszkańcom, to miejscowym wspólnotom możliwości upravlati swoimi terytoriami. Premier rządu, pan Mazowiecki, premier uряду pan Mazowiecki zatrudnił trzech specjalistów, profesorów. Він zaprosił трьох фахівців, науковців, трьох професорів, którzy w ciągu 6 miesięcy przygotowali dokumenty związane z reformą samorządową. Які протягом 6 місяців опрацювали, підготували власне закон, який регулює місцеве самоврядування в Польщі. Potem w ciągu 3 miesięcy tą reformę wprowadzono. Потім пізніше, власне, протягом знову ж таки 3 місяців ця реформа, тобто устава була впроваджена. Nikt nie pytał Polaków, czy chcą tych zmian, po prostu ją wprowadzono. Nikt nie zapytał Polaków, czy chcą one zmian, po prostu te reformy wprowadzały się. Trzeba również powiedzieć, że to był czas, gdy Polacy chcieli tych zmian. Ale trzeba nagłosić i podkreślić i zwrócić uwagę, że to był ten czas, kiedy Polacy byli gotowi do tych zmian, do reform. To były to 5 minut, gdzie Polacy byli przygotowani nawet na trudne zmiany, ale chcieli, żeby się zmieniło, żeby było lepiej. Була така повірка, що це були 5 хвилин, коли поляки за ці 5 хвилин хотіли проводити ці реформи. Були готові і мали бажання. Пані Едита. Ну, найважніше є те, що та реформа і той пакет устав, який був приготований в 89-му році і затверджений в 90-му році. Важливо те, що саме цей пакет законів, який регламентує діяльність місцевого самоврядування, був підготовлений в 89-му році і в 90-му році був прийнятий. Чи ході мені о устави, яка впровадзала самоврядування територіальне? Йдеться важливіше про закон про місцеве самоврядування гмін 90-го року? То була одна з найліпіше приготованих устав. Це був один із найкращих підготовлених законів. До тієї пори обов'язує і дуже невіле ще в тій матерії змінило. І до цього часу цей закон є актуальним і зовсім не змінювали. Його зовсім не змінювали. А найважніше в тій уставі є то, що дуже ясно окресля і закрес компетенцій самоврядів, і структури самого самоврядів, яка є влада виконавча, яка уставодавча. І найважливіше, що є в цьому законі, тут чітко і ясно регламентовано обов'язки компетенції місцевого самоврядування в Польщі, а також його компетенцію. I muszę jeszcze jedną rzecz dodać, że oprócz tej ustawy, która tworzyła jakby ustrój, określała ustrój samorządów, czyli że tworzyła gminy, powiaty, województwa, był również pakiet dokumentów, rozporządzeń, które jasno mówiły o finansowaniu samorządów. Krim tego, chcę też ważne także wskazać o tym, że krim tego zakonu, jaki ciutko argumentuje kompetencje i strukturę miejscowego samorządowania gmin Polski, były także przygotowane inne zakony, jakie reglamentują jego finansową działalność, dużo ważne. І то була найважніша хіба рзеч. Це от такі важливі моменти, які треба знати. От скажіть, будь ласка, які, власне, зміни відбулись для тих громад,
що вони мали і що вони отримали в результаті. І чи всі були задоволені цією реформою? Я розумію, що про реформування говорили всі, що це важливо, але чи всі були задоволені такими змінами? У нас є таке повідомлення, де двох Поляків, там це найміні три або чотири здання, сперечне. Є така прислів'я, що є де два поляки, там є три-чотири, власне, такі питання виникають. Тобто... Не питання, то має інна опінія. Тобто, у нас є ця, там, де два українці, там три отамани. Тобто, можна привести. Але в тим, якщо хоче о саму децентралізацію, то Поляки są zgodni, że to było potrzebne i że to wyszło nam na korzyść. Тобто, звичайно, спільну думок завжди немає, особливо, коли ми говоримо про якісь моменти, ну, про певний такий польський менталітет, але в той момент, коли треба було проводити ці реформи, всі одноголосно були готові і згодні до цих реформ. Бо найважніше було те, що створено самоуправлення як спільноту мешканців. Важливіше те, що місцеве самоврядування має сформоване бути як спільнота місцевих мешканців. Także ludzie dostali możliwość decydowania o swoich własnych sprawach. Тобто люди одержали можливість власне приймати рішення і визначатися в якій спільноті, тобто яких міні, як створити їм місцеве самоврядування. Вони могли самі це зробити. Inną ważną sprawą jeszcze przy decentralizacji było to, że gminy, obszar gminy był wcześniej już uzasadniony historycznie. Ну, важливо ще теж відмітити, що ще сприяло то в цьому процесу децентралізації теж історичні аспекти, тобто історична тяглість. Тобто фактично території гмін вони повернулися до того стану, який був до війни, до 39-го року. І в зв'язку з тим не було такого дуже опору сполечного, щоб ті зміни наступили. І у зв'язку з цим не було якогось такого супротиву, що цим змінам. Те громади вчасні функціонували в різних формах, навіть в окресі теж комунізму. Ну і деякі гміни, вони, тобто спільноти, вони функціонували власне в гмінах, які також то в тих територіях гмін, які були і ще за радянської Польщі. Więc nie był to problem zmian terytorialnych. Не було проблеми цієї адміністративної реформи, тобто з адміністративною реформою, з територіями. Chodziło tylko o zmianę systemu. Йшлося тільки про власне зміну цього самої системи. Więc dlatego w Polsce było prościej. Tomu w Polsce było troszeczkę prostsze. Jeszcze było takie pytanie właśnie o tym, jakie skutki właśnie, co właśnie te zmiany, czy są jakieś tam były tam porażki, czy no właśnie, czy jak to było? Edyta już wspominała też o tym, że ustawa o samorządzie gminnym. No właśnie, Edyta mówiła o zakon o miejscach samorządowania gmin. Że to była jedna z lepiej przygotowanych ustaw. To było z najkraszych, to jeden z najkraszych zakonów, jaki był fachowo przygotowany. I ona w tej chwili funkcjonuje naprawdę w niewiele zmienionej formie. I ten zakon funkcjonuje od 90 roku i nie zmienił się. Więc uważamy, że nie było zbyt wielu porażek, jeżeli chodzi o decentralizację i wprowadzenie samorządu terytorialnego. Nawet dopełnień żadnych nie było do tego zakonu. Zaraz, po prostu i on właśnie takich jakichś zbojów nie było w tej reformie. Ale czy jakieś, no, jakieś drobne jakieś zmiany były, tak? Były. Drobne tak, ale to właściwie nie wpływające na Były jakieś dopełnienia, ale one nie wpływały na samą suć zakonu, to one jego nie wydozmieniły. Znaczy, trzeba powiedzieć, że sama decentralizacja to nie jest tylko ustanowienie nowych obszarów gmin. Ważne jest, że ta reforma decentralizacji to nie tylko jakieś zmiany terytorii czy odnowienie terytorii. To również ma aspekt społeczny. To także ważne znać o ten społeczny aspekt. Ludzie muszą się po prostu ze swoją władzą utożsamiać i brać w niej udział. Тобто власне ці місцеві спільноти мають себе ідентифікувати з цією місцевою владою. У нас то ще ładnie mówi, to jest hasło społeczeństwo obywatelskie. Це власне ми говоримо про громадянське суспільство. Żeby ta decentralizacja była naprawdę w 100% udana, ludzie muszą aktywnie brać udział w życiu swoich lokalnych społeczności. Decentralizacja tylko wtedy może być wdalu, jeśli sami ludzie będą aktywnie w niej brać udział. U nas ten proces, bo to są zmiany mentalnościowe, to się dzieje, to jest długotrwały proces. Цей процес він дуже довготривалий, бо це зміни, так би мовити, менталітету мають відбутися.
państwa od 25 lat про, jeszcze це, nie це jest. Це ви про Польщу кажете або про Україну? Про Польщу. Це ми зараз говоримо про Польщу, про цей закон місцевого самоврядування. Власне, протягом 25 років зараз в Польщі змінився менталітет, власне, суспільна свідомість. I cały czas też są takie działania, czy nawet trzy rządu, żeby zachęcać mieszkańców do aktywnego uczestnictwa w życiu społecznym. I odpowiednio, постійно polityka urzędu jakaś buduje się na tym, żeby bardziej zaciekawić ludzi i brać udział w miejscowym życiu swoich, swojego miejscowego samorządowania, swoich gmin. Dużo mówi się o budżetach obywatelskich w gminach. Bardzo mówi się właśnie o tych tak zwanych gromadzkich budżety w gminach. Albo o takim obowiązku powszechnym, czekaj, żeby uzgadniania z mieszkańcami ważnych decyzji. Albo także tak zwane takie gromadzkie obwołanie, jak się idzie o przyjęcie jakichś ważnych decyzji na linii gminy. To znaczy, wygląda to tak, że jeżeli opracowujemy strategię gminy, to jest podstawowy dokument. Jeśli na przykład, no to tak wygląda, że jeśli opracowuje strategia rozwoju, plan strategiczny rozwoju gminy, to nie tylko my musimy go jakby mieszkańcom pokazać. To własna władza gminy nie prosto jego prosto tylko pokazuje mieszkańcom. Ale my musimy go stworzyć z mieszkańcami, konsultując ich z nimi, zbierając opinie, co oni chcieliby zrobić. Własny ten plan gotuje się razem wspólnie z mieszkańcami, to odbywają się różne konsultacje, dyskusje, obwołanie. No i to właśnie, to aktywność społeczeństwa u nas jeszcze nie jest na takim poziomie, jak chcielibyśmy. No, zwyczajnie, ta aktywność społeczeństwa miejscowych wspólnot, ona nie taka jeszcze wysoka, jak my chcieli. I to jest chyba właśnie to, i na czym... I сьогодні навіть, co? Не така висока? No i dzisiaj też nie taka już jeszcze, jeszcze wysoka, nie, jak jeszcze nie. Jeszcze ale, nie taka, ale, tak. Także można by, jeżeli pyta Pani o to, co nam się nie udało, to możemy to powiedzieć właśnie, że ta aktywność cały czas się tworzy, że ona się jeszcze cały czas rozwija. Jeszcze nie jest 100% tego, co powinno być. To jeśli idzie o to, co nam się udało zrobić, to to właśnie bardziej kraśnie w tej aktywności miejscowej wspólnoty i właśnie nad tym my pracujemy. Można powiedzieć, że decentralizacja to jest taki proces aktywny, cały czas stawia nas przed nowymi wyzwaniami, nowymi wymaganiami. To nie jest tak, że stało się i już, tylko nadal należy go po prostu wspierać i rozwijać ten proces, żeby ludzie mieli coraz większy udział i wpływ na to, co się dzieje w ich społecznościach. Właśnie Kazimierz każe, że decentralizacja to taki aktywny, postinny proces i w nim właśnie miejscowe wspólnoty postinno mają brać udział. To nie tak wygląda, że to coś wydarzyło się i dalej już ono funkcjonuje samo po sobie. To postinno coś, to postinno jakiś rozwój, postinno jakieś nowe wyzwania, jakich trzeba, jakim trzeba właśnie, jakie trzeba, jakim trzeba odpowiadać, wyjść problemy. Добре, у нас залишилось не так багато часу. Не можу не спитати, як вам Україна? Чи є у нас дійсно такі перспективи, аби досягти таких самих успіхів, як досягла Польща в цьому питанні? І, власне, ну, наше місто, як вам? Ну, зараз, власне, в ході України, власне, тих, Україна зараз знайдується на тим старті, на старті тих, того процесу децентралізації. І що, панчо, хотів би повідомити в Україні, як то, власне, jesteście oczywiście po raz pierwszy, jak to właśnie przyjmujecie Ukrainę? Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. No dużo pozytywno jest wrażenie Ukrainy. Przede wszystkim tym, że podczas tych spotkań, którymi mieliśmy już 5 spotkań. Bo właśnie podczas tych naszych zustyczy, ja mamy już 5 zustyczy. To na każdym było bardzo dużo pytań. To na każdej takiej zustyczy, seminarii, gdzie my rozdzielili się swoim doświadczeniem, było dużo bardzo zapytań. To świadczy o tym, że ludzie są zainteresowani decentralizacją. Odpowiednio, że ukraińskie uczestniki dużo zaciekawieni na tych seminarach, na jakich my prowadzili tym procesem decentralizacji doświadczeniem Polski. Ja na przykład bardzo dobrze się czułam rozmawiając z Ukraińcami, z moimi kolegami samorządowcami. No właśnie rozmawiacie z ukraińskimi przedstawicielami miejscowego samorządowania. Bo po prostu mamy, jakby nie było, bardzo podobne problemy na gruncie samorządów. Bo właśnie tu można było zobaczyć te same problemy, co były w Polsce, zaraz one jest tutaj w Ukrainie. A sama Ukraina jest po prostu piękna. A sama Ukraina, ona jest dużo krasywa. Будь ласка, коротко, тому що часу вже немає. Я хотів тільки повідомити, що ми не приїхали тут мовити на Україні, що маєте зробити. Ми не приїхали тут повчати українців, що треба зробити в процесі децентралізації. Ми хочемо ще поділитися досвідченнями, щоб показати, що децентралізація може ще вдатися і впровадити позитивні ефекти. Ми тільки хотіли розказати про той досвід Польщі, що це може вдатися і можуть бути дуже позитивні результати.
mamy pełną świadomość, że musicie wybrać swoją drogę według swoich zasad, swoich pomysłów. I mamy przekonanie, że u was jest swoja droga rozwoju procesu decentralizacji. Чуж, я дякую за те, що знайшли час, дякую за те, що завітали до студії. На жаль, нас так мало часу. Я з більшим задоволенням поспілкувалася. Не маємо часу, але мусимо його закінчити. Так. А я повім тільки, що Миколаїв є теж дуже гарний. Не мали окази цілого його побачити, але сама Україна, так як ти мовила, і Миколаїв, то са пікне місце. Дуже гарне Миколаїв, він нам сподобався. Ну, якщо ми цю Україну ще не бачили, але побувавши в Миколаєві, ми зрозуміли, що це гарне місто. Жичимо вам поводження на пришлось. Бажаємо вам успіху. Будемо чекати у вас ще в нашому місті. А тож, якщо приїдете, то зустрінемось в студії ще раз. На все добре. Дякуємо. Дякуємо.